Mae gyrfaoedd yn byd eang, ac mae dewis helaeth o gyflogaeth. O griw caban a chynrychiolwyr tramor i wasanaethau cwsmeriaid, rheoli digwyddiadau a theithio busnes, mae eich byd yn wirioneddol yn eich llaw. Bydd arbenigwyr diwydiant, cenedleddau a siaradwyr gwadd yn eich ysbrydoli i lwyddo. Byddwn yn eich addysgu mewn cyfleusterau arbenigol gan ddefnyddio'r dechnoleg ddiweddaraf. Bydd cyfle i weithio tramor yn eich disgwyl pan fo'r amser yn iawn. Mae'r sector dwristiaeth yng Nghymru ac yn y Deyrnas Unedig yn ehangu. Ydych chi'n barod i weld i ble mae'n eich arwain? Dywedwch ia wrth anturiaethau newydd. Beth am ddianc rhag y cyffredin? Mae bywyd yn daith. Dewisiwch Coleg Cambria ar gyfer eich cam nesaf.